Hi, nyob zoo cov phooj ywg, hmo no kuv los qhia hau ko taw qaib no na, ok. Ces ua ntej thaum kuv los qhia ntawd no ces kuv qhia tias khoom luj li cas li cas na, ces peb mam li los mus ua na. Ko taw qaib nws yog 2 phaus na, 2 phaus ces yog tias yog tim Thaib teb no ces yog 1 kis lus no, ok, 2 phaus no, ok. Ces cov nceb na, cov nceb no na yom, cov nceb zoo li no na. Cov nceb zoo li no. Zoo li no ces nws yog tsib lub no, ok, cov nceb nws yog tsib lub. Ces cov hauv paus zaub txhwb no yom, hauv paus zaub txhwb nws yog peb lub hauv paus zaub txhwb no, ok. Ces nws yog cov kua dub na yom, cov kua dub ces cov kua dub es lub hwj es lub hau xim daj daj no na, kua dub peb yuav fawm los peb rau fawm lub hau xim daj daj no na. Cov kua dub no nws rab diav loj loj no nws yog ob diav na, ok, ob diav. Ces no no hwj no ces yog hwj lub hwj peb pub ua fawm lossis peb pub rau rau zaub no es lub hwj ntsuab ntsuab na, lub hwj no na yom, no Thaib hais tias pus qhaum thoo no yom, ces rab diav es no loj loj no ob diav. Ces hwj no ces cov no ces yog cov lub hwj kua dub tiam sis lub hau xim dawb dawb os, lub hau xim dawb lawv tias xib aub qhaum no na, lus Thaib hais li ntawd na yom. Cov kua hauv nws tsis dub nws dawb dawb na, ces lub hwj no na, lub hwj no yog nws yog rab diav loj loj no yog peb diav, ok. Ces qhov no yog oyster sauce, oyster hwj no na yom, hwj no na, ok. Hwj no ces nws yog rab diav loj no ob diav, ok. Ces no sugar yog nab tas yom, nab tas yog rab diav loj loj no ib diav thiab ib nrab na, ok. Ces qhov no yog hwj txob yom, cov hwj txob, qhov no hwj txob, hwj txob ces yog rab diav es thib ob no yog ib diav hwj txob na, ok. Ces tas yog li ntawd xwb ces kuv mam los qhia peb ua na. Ces cov no yog cov ko taw qaib os, ces ua ntej thaum peb yuav muab cov ko taw qaib no coj los ua no ces peb cov ko taw qaib no peb muab cov es rau txiav kom tseg kom tas na, muab cov rau txiav kom tseg kom tas li no, ok. Ces peb mam muab coj los rau lub tais no ces peb coj mus ci qab qhov cub li 20 nas this ces mam coj los ua toj ntxiv na. Ces thaum peb coj mus ci qab qhov cub no kom cov ko taw nws qhuav kiag li no, qhuav vog li no na, ces peb muab tshem los na. Ces thaum qhuav vog no ces muab tshem, muab tshem los ces qhov coj mus ci qhuav no mas tsis yog li cas, yog tias ib yam li cov ko taw qaib nws muaj muaj dej na yom, ces yog tias peb cia li muab kib ces nws tawg tawg dej ces nws tsis zoo na, ces peb muab ci kom cov ko taw nws qhuav vog li no kom nws txhob muaj dej, cov dej qhuav tas na, es peb coj los no kib nws thiaj tsis tawg tawg na yom. No ces peb muab ib lub lauj kaub los yog ib lub yias na yom, ces peb muab qhov roj coj los rau hauv no ces peb tos kom cov roj no kub na, ces peb muab cov ko taw qaib kib hauv no na. Ces thaum cov roj kub no na, ces muab cov ko taw qaib coj mus tso hauv na. Peb kib rau hauv tso. Ces muab cov ko taw qaib tso kom tag hauv no na, kib kom tag hauv no na. Tos ib pliag kom cov ko taw qaib no nws daj ces mam li npo na. Ces thiab no cov ko taw qaib nws daj no ces peb muab npo na, muab npo, muab qais tua, peb muab npo rau lub tais na, peb yuav coj mus hau na. Hau kom tag nrho rau lub tais na. Ces qhov no yog cov ko taw qaib thaum kuv kib tau na, kuv muab npo rau lub tais kuv yuav coj mus hau. Ces qhov no ces peb muab ib lub lauj kaub los ces peb rau ib nta dej hauv lub lauj kaub no na, ces peb no npiv fais rau na, peb npiv fais rau kom nws kub tso ces mam li rau khoom rau na. No yog thaum cov dej kub, cov dej kub na ces kuv yuav muab khoom rau hauv na. Cov dej kub ces kuv muab peb lub hauv paus zaub txhwb rau hauv yom, peb lub hauv paus zaub txhwb puag ta kuv nej no rau hauv. Ces kuv muab cov qij no, cov qij no yog yim nplais qij, puag ta kuv tsis nco qab hais nej os, yim nplais qij kuv muab tsoo tsoo os. Puag ta kuv nco qab hais qij lawm yom, yim nplais qij kuv muab tsoo uas nws pluav na. Ntsoov puag ta kuv tsis nco qab hais lawm. Ces yim nplais qij os yom, yim nplais qij muab rau hauv. Tag ces muab cov kua dub na, kua dub rau hauv, ob diav kua dub na nco ntsoov na. Ces kuv muab cov sugar los cov piam thaj cov nab tas na yom rau hauv. Ces kuv muab cov hwj txob rau hauv. Ces kuv muab cov xiaub qhaum no, cov kua dub lub hwj dawb dawb na, kuv tau kuv qhia nej no rau hauv. Ces kuv muab cov qhauv thoos lub hwj ntsuab na rau hauv. Ces kuv muab cov niag oyster sauce rau hauv no, ok. Ces peb muab cov no rau hauv tag nrho ces peb muab do do, peb muab do do kom nws ua ke li no na yom. Do kom nws ua ke li no. Ces peb do do kom ua ke li no na yom. Ces peb muab cov kua tau qaib coj mus hau na. Kua tau qaib coj mus hau rau hauv. Peb muab hau rau hauv ces peb muab do ces peb muab lub hau vov na yom, peb muab lub hau vov ces ib me pliag ntshis kom nws npau ib lwm peb mam rov qab los saib dua na. Ces peb los qhib qhov lauj kaub saib nws zoo cas na. Ces thaum nws npau li no na yom, nws npau li no lawm ces peb muab cov nceb hiv rau hauv na. Peb cov nceb hiv rau hauv ces peb muab do, ces peb muab vov lub hau no, peb muab vov kom li 30 nas this peb mam los saib dua na, peb hau 30 nas this rau. Li no ces tau 30 nas this na ces peb qhib saib, ok. Peb qhib saib ces nws zoo li no na, zoo li no ces, zoo li no yom. Ces kuv muab ib diav ntsev, rab diav thib ob, rab diav thib ob ib diav ntsev na, coj los hiv rau hauv rab diav thib ob na. Peb muaj plaub rab diav ces rab diav no yog rab diav thib ob yom. Ces muab do rau, muab do rau rab diav thib ob ib diav ntsev na, muab do rau. Nej xav rau ua ntej los yeej tau, thaum yuav tsaws mas rau los yeej tau na, xav rau ua ntej los yeej tau, rov qab hais na. Ces thiaj kuv muab npo los rau lub tais peb mam saib dua na. Thiab no siav na. Ces thiab no ces 30 nas this yom, ces kuv muab ib diav ntsev rau hauv lawm. Ces thiab no ces kuv muab npo na, muab npo rau lub tais ces mam li muab coj los teem rau peb saib na. Npo rau hauv lub tais, npo rau hauv lub tais no na yom. Npo kom tag rau saib na. Ces thaum kuv muab cov kua tau qaib npo tag rau lub tais no yom, ces kuv muab cov nceb npo ib si na, cov nceb npo tib si rau lub tais thiab. Cov kua qhuav tag nws tshuav qhov no na. Ces npo tag mam los teem peb saib na. Ces thaum kuv muab npo tau rau hauv lub tais na yom, ces kuv muab cov nceb npo rau no tib si thiab na. Ces kuv muab cov kua txob es kuv muab tuav tuav ces kuv muab qho peeb nuas ces ib qho nab plas ces ib qho mav nau na yom. Ces rau hauv xwb na, ces muab coj los ntsw cov no xwb na, ces kuv mam rau ib qho kua thaum kuv hau nyob hauv lauj kaub na. Kuv rau ib qho kua na coj los ywg. Kua thaum peb no tas nws dub dub li no na yom, coj los ywg cov no kom nws muaj kua li no, coj los ywg li no. Ces nyob ntawm peb daus kua ntau kua tsawg ntawm peb nyiam xwb, ces li no ces noj xwb thiab, qab li qab xwb na. Ces li ntawd na, ces laib na, laib qab li qab xwb. Tam sim no ces npaj noj xwb thiab. Muab kiag ib tug ntawm no coj los ntsw kiag cov kua txob tas kuv tuav ntawm no. Qab tiag li na cov phooj ywg na.